Впервые мечеть с куполом появилась в период Османской империи, когда собор Святой Софии был преобразован в мусульманскую святыню. Это стало шедевром архитектурной мысли своего времени, задав тренд для создания аналогичных строений. А эта мечеть продолжает традицию уже состоявшегося османского стиля. Высота мечети достигает 22 метров. Над ней возвышаются четыре минарета. Мусульманская святыня — гордость селения Автуры. Для строительства привлекали не только местных специалистов, но и зарубежных архитекторов. Стены отделаны редчайшим камнем — травертином. Внутри святыни расписана аятами из Корана. Отдельное внимание заслуживает 6-метровая люстра с напылением из золота. Святыню имени Бамат-Гирей-Хаджи Митаева открыли в преддверии дня рождения лучшего из людей. Такого праздника не было еще никогда, уверяют автуринцы. Этого же мнения и потомок Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, Гилани Асхабов. 90-летний сельчанин признается, сколько себя помнит, религия подвергалась гонению, и дожить до такого дня для него большая милость Всевышнего. Чу веанарг, дий хьона, маьждиге бой, хьовзий дӀавигира. Маьждиг аьлла цӀе яьккха а ца вахьара. Тахана паргӀато а яьлла-кх вайна. Дела шен дуьхьа Дала мукъ лахь. Дала аьтто а бойла-кх вайн массеран а. За короткий срок выполнен большой объем работ. Это не только строительство мечети. Подведены коммуникации, озеленили территорию святыни. Новая мечеть отныне сердце селения, говорят жители. ХӀара маьждиг иштта деш ду аьлча хьан дуьйна дӀа, хӀара юьртахой, хӀокху юьртара бахархой дегнаш доьлхуш дара ду хазахийтарна. ХӀунда аьлча суна хийти хаза, нехан ярташкахь дан а долуш, цхьаъ санна шиъ зерат ма дай хӀокху юьртахь, Ӏовдий зерат, Матий зерат, ши агӀо тхан хаза бара, хӀинца хӀара кхола агӀо тӀекхийтира тхан. И Дела реза хуьлда цунна. На открытие мечети вместе со своими соратниками приехал глава республики. Вначале к жителям селения и гостям обратился советник Адам Шахидов. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чу вала хилла йолуш йолу беркате йолуш йолчу хенан гергара хилла йолуш йолу, беркате хилла йолуш йолу зама ю хӀара. عند ذكر الصالحين تتنزل الرحمات. Баккхийчу Ӏелам-наха салаф замангахь хилла болу цара олуш хилла, Суфьян ибн Ӏуяйнас, Дела реза хила цунна, Делан гергара нах хьехочу меттехь Делан къинхетам тӀебуссу шуна. Делан гергара нах хьехочу меттехь алсам дуккха а юха-юха буссуш, Делан къинхетамаш тӀебуссу аьлла оцу дикачу наха. Делан гергарчу стеган цӀарах маьждиг догӀар, Делан хӀусам йохар дуьнен чохь, Делан къинхетам соцуш боцуш тӀебоссаран доккхачу бахьанах бахьана ду хӀара. ЙогӀур ма яц лаьттахь Делан хӀусам, ийман охӀлуно бен аьлла, Дала вайн Къуръан чохь билгалдина иза. ХӀара беркате хилла долуш долу совгӀат Делан гергарчу, воккхачу велийн цӀарах, Ӏовдий Бамат-Гирей-Хьаьжин, къаддасаллаху сирраху, хӀара совгӀат эвлаяаш безар, элча везар, Дела везар бахьана долуш, хӀара совгӀат вай дила хилла волуш волу, вай беркате хилла волуш волчу Рамзан-Хьаьжега, вай паччахьега дуьххьарлера дош лур ду. Рамзан Кадыров отметил ценность каждой святыни, возводимой в регионе, и вспомнил времена, когда нельзя было даже произносить вслух имя Всевышнего. Также глава региона выразил благодарность куратору строительства Амруди Эдельгериеву. Он отметил, что под его руководством в республике возведены красивейшие мечети. Амрудис дона, ша маьждиг яра дона, ша маьждиг ваьлча бен дона, погода хийца яц вайн дона, аша хаза лаьттара шу вай дона. Ва хаза лаьттара яра вайн луучу дийнахь, вайн еттачу дийнахь дона. Вайн Дала даккха а даккхийта, иза хӀума хьалха дона. Муслимин, баркалла Дела реза хуьлда, хӀунда аьлча Ӏовдий цӀарах маьждиг лара аьлча, хӀокхара бакъо ялар сайна. Цара бакъо дона, Дала елча Ӏовда реза хилча бен елла яц, хӀунда аьлча маьждиг яра дона, вайн дуккха заманашкахь хенаш гина вайн маьждигаш доладар, и чекх ца долуш дона. Нах дона, Далла хастам бо вай дона, Дала вайгахь доладайтина, Дала вайгахь дайта дайтина дона. ТӀаккха тахана вай махкахь йолуш йолу зама, уггаре беркате зама ю, кху заманахь дехаш долу вай нах а уггаре ийцина. ХӀунда аьлча вай дагадогӀу дона, тӀаккха баккхийчу наха дийцарехь, вайна хууш ду, шуна дагадогӀуш бу дона, ламаз дан паргӀат йиш йоцуш, зерате ваха йиш йоцуш, зуькар хӀотто йиш йоцуш заманаш. Вай баккхий мурдаш дона, Моццал чӀогӀа балехь хилла дона. ТӀаккха Ӏовдал тӀаьхьенаш дона, моццал баланаш хьегна дона. Ӏедалехь болчара, Ӏедалан мотт беш болчу мурдаш бу бохучу наха моццал хьийзабайтина. Моццал чӀогӀа дона, эвлаяийн дона, белхашна инкарлонаш йина вай. Хьаьжийнаш, Ӏовдийнаш, воккха хьаьжийнаш, массо а агӀор шаьш кхечун устазан лелийна, шен устаз хастийта шайн ялсамани гӀур ву моьттуш. Иза дона, иштта доций хаа а хиъна, вай НКВД-но, КГБ-но, коммунисташа вай декъа дуй хууш, тахана цхьаьний дона, диканехь, вонехь, чӀагарехь, зуькарехь цхьаьний долуш, цхьаьний ламазехь долуш, цхьаьний стаг дӀа а вуллуш вай тахана, зама йина-кх вайна дона. Ша верриг кечаш волуш, тӀаккха ша верриге ойла яьлча, цхьа зӀе йолуш вуй дона. Хьаьжи, денан устаз воккха хьаьжа, Ӏовди дона устаз, Илсха дона хьаьжа, Дала къайле цара дӀайойла цара дона. Муьлхха хууш хьабаьхкича вовший дона, лаъара везаш болуш дона, Делан дуьхьа дона, гергарлонаш йолуш хьабаьхкина бу уьш. Массара а боху дона, Дела цхьаъ вар, пайхамар бакъ вар дона, Делан салам-маршалла хуьлда дона, дахьаш баьхкина бу уьш ша верриге. Шаьш дона, шуна совцул дика хаьа дона, Къуръан чохь делахь, пайхамаран суннатехь ду, дацахь дац бохуш баьхкина бу уьш ша верриге дона. Тахана дона, вай Дала мукъалахь дона, массо а дона, эвлаяъ дона, обар веш ду, массо а эвлаяъ везаш ду, цаьрга гӀо-накъосталла оьшуш ду. Ас бакъалла бакъ болуш боху, сайна хетарг боху ас, хьо муьлххачу хенахь, хьайна хало йолчу хенахь, хьо могушалла дика йоцучу хенахь, хьо гӀайгӀан баланехь волчу хенахь, хьо Ӏовде дона, зерате а веана, хьо зерат тӀехӀоьттича дона, массо а гӀайгӀа бала хьаболу хаьа суна ас дона. Иза дона, и бакъалла дона, Делах дона, кхоьруш, Делан гергара стаг ца хилчи, иза дона, хир дац. И иштта хилчи, ахь и къобалдеш ца хилча, хьуна цунах гӀоле дарба хир дац. Цундела Дала мукъалахь, массо а тийша а тешаш дона, уьш беза а безаш ду кхайна, Дала дона, эвлаяийн беркат ма хадойла кхайна дона, Дала барт цхьаъ болуш, иза Дала, массо а гучу хьуна дойла кхайна. Лоцу дона, Муслим, Дела реза хуьлда шуна дона, хьан суна бакъо терарна, тӀаккха цундела дона, тахана, Дала дона, вай деллачарна дона, вай хӀокхахь дона, маьждиг дайтина, тӀаккха хӀокхахь дона, цхьанне вай дехар дац, цхьана а хӀуманна цхьа копейка, цхьана а меттахь еха яц, иза дона, уггар дикачара ду, Дала мукъалахь дона, кхидӀа а дона, вай болуш болу эвлаяийн болх чӀагӀбеш, цара дона, уьш вайгара хӀума оьшуш бац, цаьргара вайна дона, гӀо лохур ду кху Дала мукъалахь, Дала ца. О большом воздаянии построившему мечеть и о том, как внимательно относится к этому вопросу Рамзан Кадыров, рассказал имам мечети «Сердце Чечни» Арби Хабзиев. Бакъалла Делан хӀусамаш лаьтта мукъа тӀехь юхур ма яц, боху веза а, сийлахь хила волчу Дала, Ша Дела цхьаъ вина, элча бакъвина, бусалба бахар ийманехь са ваьлчо вай. Цул тӀаьхьа ламаз хӀоттийна, закат делла. Дела Ша воцчух цхьаьнгге цхьана дегӀах кхера а ца кхерина, уьш бу-кх Делан динехь нисбелларш боху. Тахана вайна хӀара хьан кховдийна хила долу совгӀат хӀокхунна мах хадо хуур дац Дела Ша воцчу. Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة». Делан хӀусам лаьтта тӀехь йоьхначунна, кхана догӀучу къематдийнахь Дала цунна бекхаман ялсамани чохь гӀала юхур ма ю боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ХӀоранна а хаьа, дезаш дерг хӀун ду аьлча, оцу Делан аятехь, Делах тешаш волчо, ламаз хӀоттош волчо, закат луш волчо и Дела Ша воцчух кхоьруш воцуш волчо, бан яа маьждигаш духур дац боху, иза вайна доккха совгӀат ду тахана, вайна Дала хьаделларг куьйгалхо ийманча хилар. Веза сийлахь хила волчу Дала диканца бекхам бойла. Веза сийлахь хила волчу Дала дуьне а, эхарт а ирсе дойла. Веза сийлахь хила волчу Дала оцу кханале догӀу долчу къематдийнахь вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна байракх кӀелахь хьалха вай эвлаяаш болуш, воккха хьаьжа, Илсхан-Юртара хьаьжа, Ӏовда, Докка, дуккха а вай шайхаш, эвлаяаш, уьш ша берриге а хьалха болуш, церан тӀом кӀелахь хӀиттойла вай. Баматгирей-Хаджи, да будет возвышена его святость, родился в первой половине 19-го столетия. Внимание окружающих с юных лет он привлекал своей тягой к знаниям. Его духовным наставником стал Кунта-Хаджи Кишиев, да будет возвышена его святость. Позже он сам стал проповедовать ислам. А сегодня его потомок Муслим Митаев сделал Кадырову подарок. Глава республики, в свою очередь, отметил порядочность и интеллигентность их семьи. Вайна кхаьчна хаа, юьртахошна доккха ду, махкана доккха ду. Вайна хаа, паччахь ву вайна, вайна ларъян меттиг ю вайна. Махкахь мел динчу хӀуманах Дела реза хуьлда хьуна. Мухьаммад догӀана, Муслим да, тхо ши баттахь ву аьлла, гергара вара тхо шиъ. ТӀаккха Мухьаммад ваччохь охьабиллина догӀана, вай Ӏовде хилла тугал ког бара. Ас тӀело, Мухьаммад, и кусок яа мегар дарий ас аьлла, хаьттинера ас догӀана. Мухьаммад, ког хьабелла, аша хьан дӀало ас хьабеллера догӀана. ТӀаккха Мухьаммад лелийна шляпа догӀана, Муслим вац, суна соьгахь ю. Хьан да гӀо догӀана. Дуккха а догӀана, асарш догӀана вай. Ойла и пайхамар Делан салам-маршалла догӀана вайгахь ю. ТӀаккха Ӏовде, тӀаккха вайгахь йолуш догӀана, вай нахана гайта йиш йолуш, вай дийна мел ду догӀана, цуьнан догӀана, дору дийр ду тахана, и тайпа тешам, аша Ӏовде хилла Ӏаса, иштта хӀума догӀана, ялар догӀана, суна догӀана, доккха дозалла хета, боккха тешам хета догӀана, Дала и ца дайташ, и вай дийр дац, тӀаккха суна йогӀу цӀа догӀана, шу массарна Дела реза хуьлда, Дала декъал вай догӀана, тӀаккха Мухьаммад суна хи баьхна, цу хьалхе ца бойзун суна, цхьаъ валахь Дала дика дина стаг догӀана, дика дина стаг вара Мухьаммад догӀана, тӀаккха вайца догӀана, чӀогӀа гергарло долуш вара. ТӀаьхьа ас Мухьаммад хьовзийна догӀана. Мухьаммад цхьа хӀума дийцахь, хӀума дийцина догӀана, хӀума дийца ца дуьйцу ахь тхуна догӀана, аьлла тхо. Юха, юха вовшахкхеташ дуьйцур ду вайша аьлла. Вела аьлла догӀана, юха вовшахкхеташ, кхетар воций, хӀума хилира Мухьаммадин догӀана. Вайша юха вовшахкхеташ дуьйцур догӀана шуна аьлла, дӀавахара Мухьаммад догӀана, Дала цунна саваб да вайла. Ас Мухьаммад хьовза вацара догӀана. Мухьаммад, хьуна-м хаьа суна, ва Мадинан ойла дакъа делла вара ас догӀана, Муслиман нана, Мухьаммадан хӀусамнана догӀана. Цо вай хӀокху ша дерриге а долуш догӀана, Мадинан догӀана, баркалла Дела реза хуьлда алара. ХӀунда аьлча тхо даиман а догӀана, хӀусаме Мухьаммад волчу доьлхуш ду тхо. Цигахь и охьахиъна хуьлуш долу и стол, и гӀант цигахь латта а деш, тхо чу даьхкаш догӀана, тхуна чай луш, и марзо латтош догӀана. ТӀаккха даиман догӀана юкъахь массарна хаза дош, дика дош, тӀаккха нийсаниг олуш догӀана, тхо массарна нана хилла хьайогӀуш догӀана, Дала дукха яр вайла, Дала догӀана, хӀара Ӏаса суна елла догӀана, и соьга елла догӀана, тешам беллачу массарна догӀана, хӀокхуьнан массарна догӀана, Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла догӀана, Дала шийла вайла. Накъостий хир ду тхо, Дала мукъ лахь, Рамзан. Арабаьхкинчу новкъахь даре а тхо, Дала мукъ лахь, пайда луш ду, накъостий хир ду. На строительство Дома Всевышнего ушло чуть больше года. Она рассчитана на 5000 человек. Теперь места для молитвы в Автурах хватит для всех. Благодарность за такой подарок выразили жители Шалинского района. Они преподнесли Рамзану Кадырову саблю известного богослова Эвлия Соипа Муллы Гайсумова. Тахана хӀара вайн гуш ерг доккха ниӀмат ду, йоккха комаьршо ю хӀара догӀана. И комаьршо, иштта жайнахь дайнера суна, иштта дитт ду иза, ялсамани чохь шен орамаш а долуш, дуьнен чу хьадеана га ду иза, и га хьалаьцна вогӀун шегахь и комаьршо йолуш верг. Тахана бакъдолуш догӀана, хӀара мохк, вайн нохчийн мохк шадерриге а догӀана, бохийна баьржина дӀабаханчу хенахь догӀана, иштта Дала, сайн хьекъало гойтуш дерг олу ас догӀана, Дала иштта догӀана, тахана шегахь комаьршо а йолуш, шегахь доьналла а долуш, хӀара хӀума дан шегахь мел дукха даьхни хилчий, и комаьршо хир йоцуш, доьналла хир доцуш нах дукха бу вайн догӀана. Иштта хӀара комаьршо Дала хьайга елла, Дала, Рамзан, иштта хьан куьйгахула, хьан маттехула Дала тхуна елла хӀара догӀана. Далла хастам бу оха. Дела реза хуьлийла хьуна, веза хьуна волчу Дала ша ахь мел лелийна долуш долу хӀума, Дала шен дуьхьа дойла. Дела элча, вайн устазаш, эвлаяаш, массо а реза хилла хьуна. Оцу веза хьуна волчу Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь, Даллий пайхамарний дуьхьал хӀоьттинчу дийнахь, ахь хӀокху махкахь, массо а юьртахь комаьршо йина ахь куьг кховдоза меттиг а ца битина, ахь мел лелийна долуш долу хӀуманна и веза хьуна волу Дела реза хилла хьуна, юьртан цӀарах, мехкан цӀарах. Муфтий республики, выступая, отметил, что только глубоко верующий человек может так сильно оберегать и беспокоиться за мусульман. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна лар тӀехь волу стаг, тӀаккха цунна доьзале, асхьабе, Дела реза хуьлда царна, Делан гергарчу лар тӀехь волу стаг, цунах дика дерг хьадолу. Делан дуьхьа деш долуш долу хӀума, Дала тавфикъ лой, чекх а далуьйту шен дуьхьа деш долу хӀума. ТӀаккха цунна лар мичара хьайогӀу аьлча, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, халифа волчу хенахь, 12 эзар момсар ирагӀ яхара бохура. Тахана вайн махкахь ирагӀ йогӀуш йолу момсарш, Вай махкахь цкъа а ира яхана момсарш яц уьш, цундела вай Далла хастам бан беза, хӀум бан беза вай. Адхьам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хила цунна, Равзат чохь, оцу чохь гӀуллакх деш болуш болчу нах аравала аьлла цуьнга, ша генара веана вара, ваха меттиг яцара шен, ша кху чохь витача аьлча, дера вуьтур вацара, хьо Адхьам кӀант ИбрахӀим валахь-м, элира, чӀагӀбелира бохура уьш. И вуйла хиъча вуьтур волуш вара цара, делахь ша ву аьлла дӀа ца олуша, цара такха а вина, кхоьссина дӀа аравахийтира бохура иза. Шен ген йоцуш, шен бепиг доцуш, куьрк йолуша, цхьана сагана ган а гина, хьан тӀе а вена, цо хьала а айвина, ша волчу шен пеша улле вахьа а хаавина, кхузахь Ӏе хьо, шеца Ӏе аьлла, ша боццуш болу хьокхам, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим аьлла, хьокхам дӀа чу буьллура, алхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин аьлла, хьан юха боккхура. ТӀаккха ИбрахӀима хаьттира тӀаккха, оцу тайпана бепиг доцуш волу дукха хан ю хьо аьлла. Дера, яха оцу тайпана бепиг доцуш волу 30 шо хан дӀаяьлла-кх шен, элира бохура цо. Ткъа муьлха стом белла хьуна Дала аьлла хаьттира цо. Стом белла шена Дала, элира цо. Ша динарш дуьхьал Дала жоп ца луш витан вац ша, цхьаъ доцуш шуна. Везан Дела, оцу Адам кӀант ИбрахӀим бохуш волу эвлаяъ, ша валлай цкъа бӀаьрг гойтахьа шена бохуш, Деле дехнера ша, цунна жоп ца делла шена Дала, кхидӀа долчунна жоп делла шена аьлча, ИбрахӀимас элира бохура, хьан валахь ахь хӀун до оцу ИбрахӀимах, оцу ИбрахӀимал веза ву-кх хьо аьлла. Вай и хӀун къамел ду Ӏа деш дерг, Ӏа вуьйцуш верг мила ву хаьий хьуна? Ӏа вуьйцуш верг Делан вели ма ву, тӀаккха умматан пайда баьлла Ӏелам стаг ма ву Ӏа вуьйцуш верг, ша пурба лур ма дацара хьуна и тайпа къамел дан бохуша, и карзахваьлча, оцу меттехь ИбрахӀимас элира бохура, валлахӀи, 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 ша Делан дуй ма бу хьуна, оцу ИбрахӀимал хьо дика ца хиллехьара, Дала вала а вина, такха а вина, хьуна хьалха вахьтусур ма вацара и ИбрахӀим, элира бохура. Тахана вай паччахь Рамзан-Хьаьжас ша лелош дерг Делан дуьхьа а леладо, ша лелош дерг бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим бохуш, дина ваьллачул тӀаьхьа Далла хастам бо вай, вай ницкъ кхачийтина бохуш, Далла хастам беш леладо, вай томанца дуьйцу иза, дерг дуьйцу вай. Цундела вай хӀун дан деза аьлча, вай Далла хастам беш, окху тайпана паччахь вайна валарна, окху тайпана бусулба дин паргӀато вайна яларна, вай дегӀан меженаш дика хила йолу Ӏамалаш дӀа а нисъеш, вовшийн даша а деш, вайга даха боху, даха деза-кх вай, Дала къинхетам бойла вайх. Гости вместе с прихожанами вошли внутрь мечети. Мраморный ансамбль внутреннего убранства, а также чеченские цветовые сочетания на ковре. Глава республики высоко оценил здание изнутри. После совершения суннат-намаза Адам Шахидов напомнил собравшимся о том, что все расходы по строительству взял на себя региональный фонд Кадырова. Вай массеран цӀарах баркалла ала лууш ду вайна, Дела реза хила олуш, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжа. Цо куьйгалла деш хилла йолуш йолу, вай хьалхара паччахь Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу фондера рицкъ ду хӀара, вай паччахь беркат ду хӀара. ХӀара маьждиг хилла ца Ӏаш, хьалха мел долуш долу маьждиг, иштта цуьнан беркатца схьадогӀуш ду. ТӀаккха вай Рамзан баркалла алар бахьана хӀун ду? Ахьмад-Хьаьжин, Аймани-Хьаьжин беркат ду кхера. И шиъ ца хиллехьара тахана, Рамзан-Хьаьжин беркат а Делан пурбанца вайна хир дацара. ТӀаккха Кхошкалдахь воккха эвлаяъ хилла волуш волу Юсуп-Хьаьжа. Цуьнан цӀарах деш маьждиг ду. Иза иштта Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолчу фондо вай Аймани-Хьаьжас куьйгалла деш йолу. Цигара беркат, цигара рицкъанца деш ду. Илсан-Юьртахь, ахь боху ца боху, дукха хаза декхар ду кечдина. Илсхан-Юьртара-Хьаьжа халват хууш, цо Далла Ӏибадат деш хилла йолуш йолу меттиг а, тахана оццул цу кепара хаза кечйина хьаяйча, Хьаьжа къобалвина хилла волуш болу баккхий мурдаш дӀабахана хилла болуш болу, церан дегнашка лалур доцуш, оццул беркате хьал ду тахана Илсан-Юьртахь, ДегӀастан чохь хилла дӀахӀоьттина лаьтташ. Веза хилла волчу АллахӀ Дала диканца бекхам Ахьмад-Хьаьжина бойла. ТӀаккха цунна тешаме хилла хьаеана хилла йолуш йолу цуьнан хӀусамнана, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжина Дала диканца бекхам бойла. Дала диканца бекхам вай паччахь Рамзан-Хьаьжина, тешаме болуш цунна улле мел хӀоьттина хилла болуш болчу вай накъосташна, вайна массарна хилла. Рамзан-Хьаьжа, хьуна кхин ала, хьуна дан совгӀат тхан дац-кх. Хьан бекхам а, хьуна деш хилла долуш долу совгӀат а, кхана догӀу долчу къематдийнахь Деле, Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀало-кх оха. Дала элчан шапаӀат, цуьнан беркат, ахь къобалвина хила волуш волу Инсантара шайх, цуьнан вежарий хила болуш болу массо а авлияаш. Дуьненахь а, эхартахь а цара хьан Ӏуналла дойла. Цхьа хӀума ала лаьа суна, Йемен шахьарехь ву коьрта Ӏелам нахах, элчан цӀийне а волуш Ӏелам стаг Ӏумар бин Хьафиз. Вайн дукха везаш, вайн вевзаш волу шайх Хьабиб Джифри шайх ву иза. Цо элира шен къамелехь хабар хьадоуьйтуш, голосовое сообщение олу-кх вай цуьнан царне, иштта вай паччахьна доӀа а дина. Тахана Делан элчан доьзале, авлияий, церан хьурмат деш ву хьо, уьш лоруш ву хьо, церан Ӏуналла хьуна тӀаьхьа хир ду хьуна, церан терго хьоьца хир ю хьуна аьлла, иштта цо баийтина кхаъ бара иза, сих-сиха вай хьаха бо иза, Дала тӀаьхьа беркате йойла вай. Совершив обязательную молитву, верующие приступили к чтению мавлида. Вместе с Рамзаном Кадыровым они произносят слова восхваления пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Далее глава республики посетил зиярат известного шейха, в честь которого названа мечеть. Совершив дуа, Рамзан Кадыров вспомнил о реконструкции зияратов и десятках построенных мечетях в регионе. По его словам, самое главное для всех мусульман сегодня — это свобода вероисповедания. Ирсе хаза деш ду, и дагадогӀу суна со шера базар воьдучехь, тхан ненаш йолчу воьдучехь, хӀокху тӀехула автобус тӀе хьалаоттара, дӀа ойла уггар тиша меттиг яра кхузахь. Уггар тиша меттиг, не, массо а, массо а сир хьаькхира. ХӀинца уггар хаза меттиг яра. Вай заманахь ма ду, алхьамдулиллахӀ, вай Далла хастам, сов вазийта кхузахь. Боттанаш бетталуш наха ду, галдаьккхина хьийзина, ша дерриге а. Цара хӀара боху вайга, вай хӀара боху вайга бохуш. ХӀинца вай деден ваша туьрма чу ваьлла волчу хенахь, ламаз деш хилла цо и чохь. ТӀаккха хӀокхара дона, жаловаться дина цунна дона. Вай эшийта бохуш, доӀанаш деш ву и, хӀара деш ву и, важа деш ву и бохуш дона. ТӀаккха чохь туьрма хьаькамо хьакхайкхича, хӀун деш ву и ма боху аьлча, вац ша дона, ша ламаз деш ву ша, и бахьана долуш, къуръан бахьана долуш кхаьчна ву ша хӀокхахь аьлча. Юха цо дона, ламаз эца шена, ламаз дан тасума, 13 шо со, 14 шо со туьрма чу дохкина, цхьа ламаз доьхуш дезаш долу ца вина аса. Аллаху акбар. Къуръан дона, бахьана долуш, тхан ойланаш моттуьйхьа дона, чу ваьллина вара дона, Къуръан дӀахьоьхуш ву аьлла. И чу ваьллина волчу керста стаг дона, ица ламаз дона, дехьа аьлла дона, цхьа ламаз долуш дона. Аллаху акбар. Не дона. Цундела Далла хастам бан беза. Хастам вай собар беза дона, нах цилла дона. Ӏовди Ӏела. Шен гондахь болчара дона. Баттанаш битина дона. Лачина. Муьлхха дона. Хьажа мах вахча хенахь куьйгаш теӀанаш. Цундела дона, Дала мукъ лахь дона вайнаш. Вайн дийр бойла дона. Беркат цундела Нохчийчу дона. Сов дуьйцу дона, дог тийш ду кхин. Дала мукъ лахь, шеко яц. Пример благочестия и богобоязненности. В новой мечети будут призывать и рассказывать о жизни шейха Баматгирей Хаджи Митаева, да будет возвышена его святость. Это станет примером подражания для каждого человека. Сайхан Цинцаев, Муслим Типаев, Магомед Мударов, Рузана Веселаева, Ибрагим Налаев и Дени Хавхаров. При поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.